bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Omoitongo kwayaete iramange omoitongo nyamusi baba akiremereya nebe mechando yabeire menge nyamusi oyo omoitongo kwayaete iramange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwayaete iramange omoitongo gakiremereria ankiomboke buya omoitongo kwayaete iramange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwayaete iramange omoitongo gakiremereria ankiomboke buya. Nyamusi eretana neli abusole abantu embura muna yatweta abantu lirema abandi nelisime kabale okuturali mano no gwakanse yani neli abusole moto muri kwa abusole iko gwachete bwonera ocha kwa abusa gose gocha gukora ki mama negete mkwigwete buyanga ki korubotuko mkwigwete buyana abantu yani kali twasamura kibando nanda ara holisebe tocha kusimeka mwaka gose tocha kusimeka mutini mambi telie yao mambi telie yao kaima kaya genda tumetia sana njocha ko ndale raga yanga ne bya busoko muke mambi angabona okali mugondo goticha gora torore to simeke yani mama tena igo bana biri muri gocha kori biere elinde nande gani inje tingo takabonyinyeri buone iga ocha konyuma kere mambi angabona iga umo ketio bokombe ochiete mugondo mukaya gwate banga yagenda tumatie sagenda nakyo tamanye bono nakyo tamanye asoke mambenda tante tia sawa bono tete kobera berie marika muno utakete kolera ase kiase ndo nako bodia kana gose nako gose nje bwana ega gose bono kwa bekeire omwana oyone eliogo bono kwa mubekeire kababa bono asoete nyaro bono taro chiege ndago ko aina rota kete gocha kokaraga nje bwana ega nje tinko nyara pina kani tinko nyara pi ke Ma, okay. Nakiaga na gani? ndio. Nakimonga leta igara kini. Ndio.
nakyo gachiri kanyanja nje tinge kibona okora yana rambe ko bochabo gwamo nchen sambe mbure taratu matakere mbure go tubokora to bonyinyeri nsa nakimwange chirega muna majeshi ya nturacha bure kayo go cho osibetiora betase ya nondi yani gwate bamuna kwagana na iro bono gwa unchokire bono baka bukarole sika go begete chianga chingiyo mete nduntura naraiga mama taya yitwacha by the way kenda skulu kwante tingo ndigero mundo kwa nyama nago tebetira kininta gitu mwana no ontekerera no ontekerera biasai onu ngwete bwana gaiga bono ntage tocho ke bintu byao bwanga bwao koreki osoke kurwa igo gende nje tingocha gutaka mekone ngamu neye gaiga bwana tingo takapi wate banga tuma dia sima kaya gende igo kende ngeyo manyete igoro yaye bono no kwa busa woko no kwa oko tabinga oboko bwabusa ya bono bwana gaiga no gwete na matabire nubwete na matabire ngana kanire nje bwana yakaiga yaya nje bantu bako takorara tolio bobalirio bubwao na butuko takol na kanire pimo kayo ina chiache osebona ina wakoliro mwana ona likuneni atuma wanyana kugongwa ndaigo chimukaya soka tante tia sagochi lakini mama mete na teme kwanda mukaya sana isagara na no wesagara lakini watema kumukwanira naki ono ukukwanira ngora ne sauti ere nse pia nyororo muna ne no ne bupwe gosomwa yakendi chinkorongoja ati mama ntikintu kende ke estimate gore ya mario tumeti gore ya na radio manye kubekera muka mario gopi go ana yake masturi manye aliye ke masturi na yako likunya gitari ngo tigana ngo bokande iyo ntagete bono iga oyimokyo bokonde na kogenda mugondo igone niwete mama tingi weti tuweti iko kwa iguchinguru cyo kwabusa je cyo kole machiabo nkwale gotiganja kwabusa mwana ari gutiga nkwale gotiganja kwabusa nkwale goboka lene buno mwana umuyega mambyo ndabi na kimama wakire bwakire buya baba nore na nje nabo kaiga mama tingi weti munande nje bono kwanye nari igonde liraika nje ne liraika aya tiga konye kole ligaiga mukwero kamara okwero kabana lira ikansa ngane kiabuso bwatete obegete bakabikoro to wesi betu buyageta amaguta indo manya konte binga to igwetu bya igweru chinguru chia buyaka baka amaguta obegete bakakache kogenda town bono manya konte binga to igwetu buya mogondo to ligo chine lisuko ko ngaruse igambo ko ibanga imuka bono iga na kogenda mogondo igono igwetu mama na tete gambo okontebi kibono nchi otete kontebi swango kuchiga bwo bwato bukombe akuchimogonde taika kuchiga iza tinta ketiontebi kei ota kolundale raga iga ibukyo bukombe kuchimogondo igono nyiwetu igono wete tinkwane turugende neke kusina kwane kiere mochiga iga mugondo bwangu nande okole mabaka 10 na lingo chako koino ontekerere nando ontekerere bya omumuranari womusani one ngayari nomari ayetegerera irangora kabe igento ntaketokore sai be very patient tete nkulikiri omumuro oyu ngokwanande nere ngakiende yonsi nkorunde gangende nkwane na ngina kingokwana na ngina ayamangana bono gali burungi egwantete abasasa umusacha omuya mutware nakore nje timuruchi na kingo gotebi korubona be very patient yakona koimoka igorande yakona ku nande bono munuriga yakona korrekana na basacha gaiga abasani bali bawo bwatenga ngana abasani ngakibona biliyetandiro ro bakobaruka wanikero umuntu mwatenene nere para no musacha umama bono bapungusi onye gutegete ubuyo ubugimo ubuyabo munango chikote imuna to chikukwana no musani yoyone mumuroye papa igote nyora babunya kundi para mbakwanire karati kababanya kundi aye nako tebinga ki kabense yani nando mondo ngokolika noyo mana wakoje tinda akora nando ngari nongana na matuka bere njengo gotebyo umana sebule bantu bakogenda ngora nanda bechogete
Iko bakonyora musacha omuya nando munene. Mama yugu korna ko karakira tawo kwana kera mama ukwana. Aye. Nakani. Mbu yago gotebie ke. Tigama tegera mangana mama. Bono moreke moiga kondigerio musacha okonyo. Ya tegera mangana mama ko te. Ai kingo kwano kire manya nincho maneno moche no igwete. Omaite ninkoroche sana nyanja. Ai mama naye kira. Kwanza sekere ngakora form 4 naswire college ngondigerio musacha nakore ska imyaka nene ngo nakore ska musacha uyu onta murochi ni manyetera kinya mangana agakogenda ngora amangana akoenda ngora buna binto bihambire gocha ififi mama tiangote kabiregeka mbuya ni ngenda ndusa no musacha uyu ndanyore para aturusa nchipando imetumente kitokora kwanza mangana yogo siganuni ilipitwa na wakati bono tiganda aragotebiga no cho yogo korusiga buchi bando ime oino muntu mugwitana nere mambi no muntu na mocho kobeka nere future mama no iwete bone kyo gukwana buya kabisa buya sana nande ni manyetege ndongo kora Lakini mama omusacha uyu arachintire ndi mind muno akunyagoteba be patient na kiago change mind stand na mangana nchogete ngakora nechinga kinganyete lakini yare kwa babu yanyoro muntu ayepara bono sinyo konyora emiake yonsi piachete sukuru kagata na kole toni Omoitongo omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime iga tubwate emechando ya stima eibaga bichoire para iga bigo toita botuko abamenyi bariana gokorokorobekana kwemurunganeria gesunte egyo kiaretire okoirana inse kwa oborendi chinga kibamo chiyo muchumba obo umurumi ndo monene garekerema no araire nse urarira semia ketarimeke umuromo kokoti nero urarire nse ene guchikwera geye monigo yasiokirio muchando bwo borema asaba muraba mwabo babere asebaganiro gosiro kurwasaba samaria baya ebare kwanza monjini obegeta amagene myaka yarire gose ikomi obegeta gutya gutinya mataru gabegete buya lakini bano bare tiramaraba batire kobeka nande twachandekire ne pare ya soko beko kobe kwa makarabati kamuranche tokonye nekerero kyabamenyi bairanda Omoitongo ya isabo kara dua ngogot kita ngayo kan ko buaga ko ni ko tara kipara nda iga ko chiro korana ko kwani musani one kono ndo chinga chinza chikire ngwanda kutia ngisibi ngirira ni kamunga ka kutia ditoturu sie msuro kusime kanara kango kizana sina 10 sasa bane ko ibi ya nkora ibunga ngo bimere bwanje teto nkorabe tata njilimbo atobo noma ite butambi ningo gwete abaye iga nayo njowete ningo gwete eta unari gocha lakini ngana nera etarango ngana kitaka oma tenya musimbu wango igachaga tarati na manya kenyuroga lakini numu amuchakira mangana boire ngana emuta etabona again tata ndende ngo bwato munu kidogo otoburukaniri ndoje ngana inche
as a family ngotokora because ekero musubati akoretwo much na mumuromingo uyure mukaya abana batoto abana batoto n'abana batoto abana batoto n'abana abana batoto n'abana batoto abana batoto n'abana batoto lindelio abana batoto n'abana batoto abana batoto n'abana batoto abana batoto n'abana batoto abana ba George n'abana batoto George abana batoto n'abana batoto abana ba George n'abana ba George n'abana batoto abana batoto abana ba George n'abana batoto abana batoto abana ba George n'abana batoto abana batoto abana batoto n'abana batoto abana ba George n'abana batoto abana batoto abana batoto abana baya abana nyanjide abana batoto abana batoto abana ba George George dada abana ba George abana batoto abana ba George abana batoto abatoto abatoto abana ba George n'abana batoto abana ba George n'abana ba Mama, tini koko teini mboto monto kwante ingo ndigeri oro musacha. Asenge njo itindo chiasi moko gana nero. Aso kwenda nero binana kima. Tigana ra hotel nyanjama. Omusacha omuya no lingo koligeri na kende na keba toma itenga buna toko solve. Bueno, tanto mbali kotigugana ba. Aro ndenda morete mkomorete ngo tema mwene reference ya no. Ara cha gotigerende ngakito. Ingo gotebiri ngo gotigari. Karati gayo karati gayo genda. Mama tigangote. Genda ngora yengo saduru chipurani chiana. Yengo saduru chipurani. Mama tigangote. Nende tigebo mwele gukwanira ringa ne riska. Nje no muntu omonene nimente kingokora. Omusacho yukwabangire kondetera digeri omwisiko yo nerendo che otabwati focus bono nyanchama na kyoko teba timbu ati focus arafu na kyoko teba mama digeri omusacha kwani roche igandi ngisa ino korigerwa enderi kanda wake kwanza tutake iri gote karati gerabo wa nani mwachakire ngango mwakoli ose ngo mwake komo bugi Yanya wangala munu bune fambaya. Yanja ba monene. Kilo montakire ngo kwanani? Kirakiri. Tigana kuburi swash. Ngo tumia ora mali yo gotindi. Ongorerete. Kyukuri na liga nyanjama. Kyukuri na liga. Enachi weta moisondero mweli yao. Igutyuka bune gento ke kwereto. Ngo nyora mali yo gotindi. Nkonyole kenyuso. Tebe ke maru. Ngo wakandai. Tebe ke maene. Iraneria swali ngo koboli. Konyura maru. Bono ndago tebie okoreki. Bono ngonyunda kore bono kerio okora. Nyanjama. Oyuma moko iraneriga nyanjama. Agasaga naka. Tiganko bori oyuma moko iraneriga. Nyanjama. Bone mutete ko ngita musangire mongite. Entundo lugoita. Lakini onde bwensi ense yo kogenda ngora. Igago ikabya. Sengenje nangire chidile sia una basacha. Bono mwachakiro kwa nje no mare. Chidile nale go gokora go chidile nale go gokora go zengaki. Inche nale go nje no bogimango koroseri. Uno moiboli. Roseri oyo. Nje tinde tiondo seri. Ya lakini nyanja meru mweri style yego tioka. Gendo sibi. Insibi nale na mari go gotumeka.
nyanjama kugenda uri ng'ore nsekora tigange kwebwata gusinanyora umusacho kumunyoma ningote vile nindete ko nyumba kwanza urocha basata bunga ibare sasa wewe ni mkubwa unataka nikutangulie na botake tengo tanganere tanga nonya mbone igabo musacho imama akorige irigenda njabana tindi kosoka kwanza ni nyumba ya tatande no iwete siolewi kora kiriokora tinga igo ndoche mwatakire ko ntacho mutugoro bono ninwa bagaka muko gambaga ya nintagetemba umeraye na mukaya motebe ng'akimutagete muchi oyo iga nye nini mwachakire kogamba bono montebe mambi saa 2:30 igoro ndaite kobarara mwane toikaranse montebi ng'akinyamusia moche gotenya omwana ochabwa moisonde iga tata ndaite ngobwata sinini mbiyogoteba mwete nane tukusigete bunaye tata because naye omotubu omochi naye tokonya gwakera mbuya mono tata onya kobera ororo onakoboka erinde erito nagokora because chimbaratero chiago na kitobwatete tata ndaite ngotebinga omoswati onyamusi korwa achete family yaito agotangaza konya korari mama kera sasa gweta konya goteba mama nga nero bwato bogima bwa mama ngase nginja murindete riri nyagitari ngabo nero guturageri nga none ndagera yonsi pia ndake kali kurusoba yacha sigitoga iga nje ngumeti tata bona gwita chikonda iga ogatosomi ogasobi mukaya nonde mwete nane mukana bwate talent yago norochi gwaka bugiriri otete lirikare ama NP actually mukaya mukaya samangana yobosani oini njagwete nombono iga ntake gosoe ke wanja iga lakini mbune miaka yachire lakini mukaya umanyete bwango iga nabonya sa eke gukiria bwat nyasaye ngomurusiara monyore ngana nero ko obwate nyota osomuchio lakini rende tigorore ngochere unaringe omungwana nare ko chekie tauni asinge njonde bwango tigaye muna no atebire tebi mukaya na gotomire omotebi ndete ko baumira ndu ya umaete naye mambi no mugaka nawe gocha kwamba tobeke metwamo mochaka ko ko bwate na baku ke mukaya ainore ke gogotera mama lakini mama mna bunanda amire mama tamna mama mina tebiri mambeke waso kurugana ote ingoti gundo moto kenengera wante igwaso ka kwagenda wante gwando wachi ko mama mina chekona akondu sikoni mbangu abusana arenge akonta ko kinyamba chikuyo mu kombe ngende mugondo ayega nore ke gonya gotera abana bachochi abana batota abana abo banyene no bwatyo na abana onye seitona ende nchinaro sire na mama mina siki naro sire pimo kai tindo chuza ningenda rega nchinaro sire kera ritu kutwanya utwali yo manama tukaya mangi yo mana toyo ai bono saidi kiore mukaya saidi ya mama minoro wasne saidi ya nori Muziki ukale, umuziki twaliye. Ainore gaigo kunya batera gaiga. Mukaya na engorangi. Wekibono tete na inchi. Nakiwate. Nana otei. Mama uchaga iga ucha gukoro rwani gusira kibono wate. Mama mina achonyora kinkwabuza. Chawante bisa isangapi nkwabuza ndakiri kwenda mugondo. Natema kweresa mama mina ni bwete bobo mutuko ngati kurigoro. Namoteti anchengene mambio onchori aonte mukaya ngubekire tamario mukaya lakini ngubekire tamario gandonsi.
Kumbuka Easter Kids Extravaganza 2024, siku 4 mfululizo ndani ya Camel Park Hotel Kisii. 4 days talent competition hosted by Mr. Practical.